Bokajana habar penang adim hidi sok cu ilong leda jangring. Sorkar aphan patin tipin pensi apar di lajari sotum methang arong atawar kaselam. Sarupathara long ake joy pen radio keron. Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan a hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo. Laan chotakalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipa mi iun bangso Amar Jivan adovai. Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini Trox 4 Troxy nerkebalong humri lote long ikpo. Birta ke langbang phubang phidona phan setami nilisami juli bepe hinpen adap ke me cardom ba jireklo cardom. Pinya da birta ang ton pen chathana mixina. Kedamtang suri hinira inquiry sianingkan ason ke ongdung ahawaralong so kacho elong leason si penengan ingkan let hota bokajan LA constituency angkang penang adi malong hidi so kacho elong le GC angring thetamlo. Kedamtang suri hinira inquiry sianingkan ta bokajan LA constituency angkang penang adi malong ke hidi so chu edun long le si muruilo. Laso so kacho elong le jia bangke ang song pen RV alang akinang so. RV ke jang bomlo seta RV ke thepen hidialang inglum le dara jokta isilo lapen langroy lang irrigation anordong lapen boring alang abar saita ave kedamtang aningkan pen inglong ajeng RV jang seta langroy ka vedera jok langroy lang hidialong an nangliun ederlo athe sangti ki puratum akille kilit parpik pena jok langroy lang jeng anta hengno thailo ningkan hinia prangke langroy kimisen penajok aroya lang hidian nanglepo hidi sok chuti kilong renti seta chuning pen penenga bangke phan trokner cap sai chuti kia rara tumke morui lipo karbiamong live kilang de phan kardo ka zero noneli gido ke dak kajan eli kodisi angkang pada dak bali pothar ahawaralo bini nale ton phan nili akipaklang ponji Pachini ji ning hang ke lahen lo je dak bali pathar ahawar long kajan ele angkang angbong national highway 39 atwar krong put atwar RV la pen RA kedamtang penang aningkan pen ladak penang aratum hidi sok chutuki pen lapuson isi kelang me thek long lo penangan atum kedam tuar kedam kewang atum pasong si keningji pon je sok e apollo pulote RV RA na tu isi sok katiki pena job kilang mesen la pasona isi asineri mate ang thek lapson thek bon long long pena job muni tum penangan aning che parong la pen kiro la pen penangan atum ke kilang lason dolo te bon sitamen nona bang ke pini nang litom han pachini ji polam magalahan lo je kedam tang chuning pen pining aningkan lap jasime bukajan ahawar labang balibathar ahawar long ang song pen RV alang kavedet pen ajok lapen langroy alang kavedet pen ajok lapen ladak boring highway kavedet pen ajok irrigation langroy canal avedet pen ajok lapat ladak Juning pen pining ladak sai chuti kilong ladalo. Lasin non kachari Karbianglong Autonomous Council BJP Sorkar atum labang soputhak langcharira sai denga sonte mesenji. Kali pulote aningkan talabangso paglangso balipathar dilaojan japra langso silonijan HDP dilaya habar malongke kereng japhan sumkrumpo. Athe bokajan LA constituency angkangke ki ongdung araratumke chutiki pensi kedo saidi. Lasi prabjin pen ke wangjiarni aprangsi chotikia ra rakisung pen ke jogjia phan saideng te mesenji busi thegri muchoratum ningji lasi aprangsi langroy lang ke longjia phan langroy selang manji
irrigation la pen boring awar sai ke long ja phanta sideng ponang jia bang akenang sot binong lopota than pon isi langgam sinang hanjang langso hawara loma bangke halada ka bangke irrigation la pen langroya lang kiduk kok pena jok penang atum haladak non sai chuti kilong lo igi sitame chili chowar pe non ke eji dok dok la pusonil tum thek ponlong lo sitame jasemer ladak hanjang langso pe nang par plot dak pak langso la pen baliputhar dilaujan labangso hawar japrajan labangso hawar bangke ki ongdung atum non an sitame sok chilian me chowar long lelang sok ka chui long bangke aphilam lo nasilang alang li tum pen nilitum kecini pon atengke la son lo je ko pia posila la persona khiti ke choklem long den ma jasemet isi bangke la lo ang song pen arwe lang ka vidya por lo la pen voi pit pen adun thu bangke sarkar ben jitu khiti phan akirap kiti pon la bangso irrigation alang teng ason la pen ladak boring alang ke pieson la pen ladak kaprek awar sai la puson avedia pe joksi non pinian stame la tum sai chu kilong le dal bokajan penanam terang Karbiang long live Lakha Kresir Keb Dhansiri constituency ke parlo apar dilaje hawara radatum mesen atwar ka betere jo kedam kebang aphan penangana kesung chechak nanglo bangso pena jok Dhansiri hawara long kedo DRDC mate Dhansiri Rural Development Committee apar dilaji U team na pen apar dilaji KSA arotum chepengsi chirung cherek pen rong trok so se arong atwar kaselam pon Kiramtang penanganar ni pen sorkar aphan apar dilaja hawara long kedo rong trokara tum mesen atowar ke longja aphan aphong chuning ridam lo bonta pinier ni anta mesen atowar ke long dunde lapen mesen ki jona lang ke long dunde dara job hadak ahawara long kedo hamphanga song tum chingrum si rara kisung pen kapajok ji aphan towar selam pon lo Pinpur damme Karbiang long Autonomous Council ningkan troxike bra ACR ta pleng dera phita sarkar pen thangabar cycle long dunde dera jok ning ki pungchapak langsi hamphanga songatum me thanga ronga towar selam ponlo kedamtang bosik ni phaing kora ke thom arni pen pangcheng ponsi kedamtang bosik ni phaing kora pho arni ni thom an kilometer inkora pho an towar selam ponlo Bangso ahut DRDC akongchun bang Rajesh Timong pen pherangkia tuma phan nangke pachini dona tengke kedamtang abarin EM Pradip Dipusa phan setami rong rubatum vote jok pen pahai dunlo bonta ningkan krep ho pleng dera phita thang kaching thorabar sai long dun de derlo la sojo sarkar phan patin te pin pen me thang rong along loke charli amu maratum school kedam ke bang ka siksa lapen so that un idera hud se ke langa hem kache ponalong kisung cha theglong si bang so towar se lampon lapen to wara kung suding thengpia klim so se tami e ponlo bosi nang pachini don Hello dak litum apadila ji rong throarat bangke la pan kisung loje kedam tang ningkan kwan pe ni stami litum bangke la puson asi chichak nang loje kisu kiun e pen chenglok kapre kisung stami litum la to war ka ve lang ka ve pen litum pinang an kisung mang chichak nang lo la si non dulu bang litum sarkar phan cholang de si sarkar phan ningkan kwan ni litum cholang lo stami litum sarkar no bangke kilang le dera join ne si pini bang ni litum KSA la pen DRDC la pen aparile yu team litum kadok ka verong rat pen litum chelangsi litum labang so sai bang litum rong throgarat phan kiwang dam ki messenger phan bang litum pini claim asai bang claim polo la pen ken litum labang so long asai long apko put theng pierong stami litum ipon lo asi litum bang ke sarkar phan bang ke nang pia chong pia chong sarkar pe nang pia atuwali litum dam bom ka lipot litum bang non ke mithang litum ta un an mang ki litum lo chalia song pen ta un an mangke non kiwang hilang tani tum mangke la somsi kengkam cheor pun mompo la pen kala da arat tum same non mangke sarkar phan mangke thang ta chwa khador desi litum mangke mi thang jung pen litum la song thom pen da kira bangke ka kitan tum ada pun to News report Karbiang long live Lakha inquira hini Sarupathar MSC constituency ke parlo Balipathar Higher Secondary School along kedamtang vosik ni phai inquira phor ni anarlo porphai si apor ake joy pen radio ke ron
บางส่วนไม่สรุปว่าทาร์มอนดลคอมมิตี้ไม่ผู้ลักฮิรัมรองปีเป็นขจบไปเห็นผัวไม่ลงอโลฮิมันเป็น Deputy Speaker ดรนูมอลโมมิน MSc กาดมเตรังเปียตุมเชตองดอนมายาทิพยาลัมจุนบังฮนารัมสิงนาร์เป็นเกทันปนเก Deputy Speaker ดรนูมอลโมมินอเมทังจงจงอักขีเจปาดามสีสรุปว่าทาร์ constituency อังกัง polling station เกรดทรอกพันปนงสีอักขีจอยเป็น radio ปัจจุบันจีปุสีทันปอนAluhi mate Deputy Speaker Dr. Numol Momin pen lam ke than pon ke labangso radio pen ke bang chia por hu la pen pini ni phain kora trokarni India Prime Minister Narendra Modi pen man ke baat alam the karjudun ja phansi pipajir bonlo pusi than pajermi Kachetong dun Aluhi Deputy Speaker Dr. Momin la pen MSc kadom terang pia tumari deng pensi polling station crate trok atuma phan radio ron ponsi mai pachun ponlo Bokajang pen ananterang Karbiang Nong Live. Lakhain kora pho nilip MSc constituency ke parlo chuki hola hemari rong phar arong amekar mojari rong phar kisu kache langja phan Karbiang Long ke ja tumalong kirap kachahang. Hem isi pen inutbak jongsi okpran ke mimi dokok pulote Pirthe ok mesen atumta pirthe ki hondun ningkang sam abibinong Sontak taxi choki hola hemari rong phara rong amekar mojari rong phar keso ke pangji ningkan ke thombak ke doko ka jok hemi sita ningduk saise asonsi mandetlo keso dera jok hema hormu anta jor etsi se chelang ponlo bonta ke miang the ka che theglong le dera jok khi dat anta war thailo la pen nona bangke se ka chelang ja phan anta tangka vedetlo Lasi mojari rong paraphan asap hilomucho sekelang damji aphan Karbiang Long keja local MSc Pavitra Rongpi Dr. Numol Momin Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangatuma phan nangrap vekta pusi chuningri Ke so comment tu pen iglo กันกระทอง ko pia ke so pen si ko son ba si thur ne de iglo เก่งบางแกมวยกิสูแรปกิสูและสอนแรปตอกลิงปูมาสิดามุนยูนปูยาลิ ante na sa si kilang hem na tum pon iglo ma สิกตารางบอมโลสิตาอยู่ฮัจราเลจงดาบูพักเลจุโยที่ตารางเดลังเดสิตามีเทคเทเดนบูจอนจันบีจอนจันพักจอนจันเลจุโยสิตาจุลังสิตาสิจิลังอีเดน นี่ดิชุนึงรีไปกันละเปิดเลยจ้ะนอนลากิสุดแต่แบบกันนี่ลิปูล้อกิดูอยู่นี่มาสินี่ลิปูพันธะสี่เป็นอันเกจล้างล้อนี่ตุ้มแฮมฮอร์โมนดูอันบีโวใจน้องให้ชีออร์เป็นสามีจล้างล้อบอลสตามีอุ่นได้จอยนี่ล้อแล้วสิน้องบ้านเกนี่ตุ้มสาดตรงน้องก็จะรับเกรับจะให้เงี้ยละล้อด้านนี้เรียบลงกิจารูบิทรองปีศาจอะไรในภาษาเมไปรับจะหางล้อละเป็นดรนมรมุมินละเป็น CM สายตัวเลรำรองหางอะไรตุภาษาเมบางส่วนละนี่ริปูกิสุดแต่บางผู้พันที่ป้ามีเยอะพันสิที่รับจะหางล้อละสิตุทั้งก็จะลังทึกทะเบียนล้อกิดูจอยนี้ La pen kirap kapajir dunja phan la screen along kapak lang pon account number proxy pli hini kethom phaive isi phaive pho isi hini proxy kethom la pen IFSC code UTBI 0 RRBAGB along kahom rijia phanta chuning ripon Chuki hola pen Sanjit Crow Karbiang Long Live Kidamtang Vosik ni phaing kora ke thom arni Karbiang Long pen West Karbiang Long district along Ingdeng Troxy Kebra isi Karbiang Long Autonomous Council ama hang ke thegarni pen pacheton dunsi Rongagora Hawara Long setami Ingdeng Troxy Kebra isi Karbiang Long Autonomous Council ama hang ke thegarni ta London Bangso Katalona Long Manpeng Pen Rongmongve Municipal Board Chairman Sunaram Terang Abarim KLA Secretary George Ronghang Greater Rongagora Welfare Society Bidisar Bidiaram Rongpi KSA Inglong Pho Rongagora Arwa Maipu Harmon Singh Narpen Danglok Ki Ongdung Atum Chetongdon Bangso Ahut Rongagora Habar Peneng HSLC Satlang Ki Undun Atum Do Anaphan Karcho Asai Dengpon Lapen Klim Somar Atuma Phan Setami Klim Somar Asai ni Mate Arjan Kihi
kacepati lunkan kacepati setami mesen pen pachun pon bangso amaya long bidaram rongpi kithan pachini pona tengke socheng dhenta constituency angkang arlo kaching thur amudoan cherap chetopen ke claim pon japan bor ipon vekji posi ningje pon Dadak rongobara ha warlong kapino ko alam tidak pernah pini indeng thok sikap dai si bangke karbiang long hang ke garni tapi bangso arni bangke itu mending karong arni pini ladak rongogara long ni tum talon pon dadak to lapukati karbiang long ke angkang pi long tu tamel bangso mending karong arni bangke pini arni asona bangke talon pon me tapi pini ni tum same karbiang long hang ke arni ni tum hingarong cepat ni parong si dadak pini ni tum talon pon itu rong mong vi pen lop sing terang karbiang long live akiro pajiro nang itu mapan apor kacipi pen birta nang gelang dono po pine birta gelapon si kang tonik lo